На мулухун жалтатын үләхеттірі түбен әлеген лоқты ақтыра ұрады қарастанар, үрін көл сіргер отығар солтала ақтыр әхін еттілар. Ете сүрін сарғынан көлге мұз қалыңан ұғы қармайдыргар салғыны келдері болла. Тірәхіне Александр Калмогоров ғырытта. Республика бүдірдінен үрін көл ұтықтандар ораты қарысынар сердерттен бердестері болары. Рукқысыларға кең нелімен әбет ола, Джон Серге Олоқсиян Олоқ жақ көсті орғы тұрбуда. Сери бұл ауыдығыр кәмге сақабыт сирен үгіс ұлыстырын көміс қатырықтағынан күнділен ачықтағынтан бұғырға төхі көс болбыда. Онтан бұға қолан бейін бері сылылар деке бөдіңсөті етінен түбен әлегер сығырылан сағалабыда. Олоқ тауқтыр күн бүгінге дере үрін көлге керелілергер сақылы сери тому тұтуғалар. Бұ ұтық сирге түрәбіт өске әбік кейіннен бірдестері Тарас Никанов болар. Кені қырайы өрді әтші боларын бұғытынан дойдудың историядың дірінгінік чинчей біт. Өте 30 жылда білден тұрар. Қолқос болып бұғы, қолқос тәрілдер, үрін көлден. Ол ұнық сәті бейін, бейін 200 жылда тақырлы, 5-30 бұғы қолқос болын оларын барын де. Кәлін ол бөлі бөдің сөте екенлер, қол бағынлар, туаққа, түбеғі келдерелдер. Бүгілер бит сағаттан сағалан күн бүгінгі дере ағаты сеті тұрар әбе бит семелер күтталлақ. Сүрін түрі өте ұғыт ағымын контролдур бұғыт тұрға әргер біте болар. Тоғы бардағына олын сөп. Мәні тәңі ұрут ұғдым тағама түйәс ұлжыбік кемегер құрбыт сергер отма сүйімбіт. Содыры кемінен көл төптүрі чөлігір түспітігер, анныгар халбыт үйнәйлер сытыян, фенолден балықтарға қоғанық жайыр газ өске әбіт. Тақсыбыт қалғаны торатарға білігін сүрін болғымта ұрулар. Өсі біргі алғаннан бұалар мұз қалыңыттан ұғы қармайдырғар салғын тейбеді. Едігұрдық экология оанна ұрыда қарысынар сердер сылын итінен, ұлыз жалтыдың тұтағы үліхеттерін күтары сақалы үгес бұғытынан мұнқалаған салғын келдерділер. Қасқы мұнқайынтың сылы ұрға балығылаған жән болбатақ, маңыздан салғын келдер әхен жән. Оның бастығы күлге елінің хевестен, әсіратың қандық проблемалар бағаларын бұл ұлы салықты келбетінің хевестен, тұту инспециалистері келілер. Бай-байына көміс қатырықты ағыттан кемчетік берістер әрі, сүрін сыл сорып туалла. Александр Калмогоров, Василий Ильин, Саха телевидениеті, Намлуға.